Hunto ku Centro di Bario Dakota nos ta bai tene aktividat musikal Dia di Rei den Centro di Bario Dakota kuminsando for di dies or di mainta te ku seis or atardi. Entre diesdos or di merdia pa seis or atardi nos ta bai tin ocho grupo musikal ku lo bai duna presentashon kaminda ta bai tin shete típiko i un grupo di tambú. Di Centro y Bario Dakota ta bai tin bendemento di cuminda, ta bai tin basta otro actividadnan cu pa e dia ey, planea pa e dia ey. E nos ta entrada cu pa e dia ey na Centro y Bario ta dies florin pa pa persona y ya mane semper e Bario Cushina ta bon surti y e publico cu presenta tin oportunidad pa los e pianan Balia di ora ku nos kuminsá te seis or ku nos kaba. Den sentro di bario Dakota sí, pero nos a pasa diferente sentro di bario kaba, sentro di bario Nort, Savaneta, Playa Pabou, nos a bai Sport Boys Club, sentro di bario Brazil mes. I nos ta purba bai den tur bario ku e fiesta típiko den bario manera nos ta yam'é pa duna e ya. E gruponan mas mayor parti e chèns pa estrená nan kanshonnan típiko, folklóriko, i alaves purbando di mantené nos kantikanan típiko na bida. Di parti di direktiva di Union di Típikonan Rubiano mi kier hasi un invitashon na e pueblo en general, pueblo di Aruba pa asistí djasabra sin falta na Sentro di Bario Dakota, pero muy en partikular e bario di Dakota tambe. Ku pa nan pa nan yega na nan nan sentro di bario i bin gosa ku nos. Nos ta kuminsá for di dies or manera mi a bisa i diesdos or hende adelante te ku seis or ta bai tin musikanan bibo ku nos típikonan. Esaki ta E Arubiano, bo website.